MEF. Donc, il y a deux volets. Le premier volet, le système d'axe. Le deuxième volet, c'est le système des charges. Donc, pour le système d'axe, c'est une notion. Le système des charges ou bien des forces, c'est une autre notion. Dans cette vidéo, je vais répondre, est-ce que c'est une flexion simple ou bien c'est une flexion composée? Plus comment on calcule les Fs, c'est-à-dire le vecteur force. D'accord. Donc, dans la MEF ou là, dans l'élément fini, méthode d'élément fini, on a toujours F est égal K fois U. On a des déplacements, soit transversal, longitudinal, c'est-à-dire U ou la V, ou bien rotation, rotation. Le K, c'est la matrice de rigidité. Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment on va choisir la matrice de rigidité suitable for each case. Yani. Ok. Pour le F, c'est le vecteur force qui va changer, soit par l'intégrale ou bien avec justement le F. Déjà, on va introduire une autre notion. Il y a la notion de la matrice de forme N. Tout dépend. Il y a une flexion simple, flexion composée, c'est pas la même chose. Donc la matrice de fonction de forme, la matrice de rigidité, c'est بدل il y a une flexion simple, flexion composée. Après je vais maintenant un petit résumé هكذا باش نبداو est-ce que flexion simple, flexion composée. في la série الاولى كانوا عندنا des systèmes bar ou la ressort. Bar IG ou là un ressort ثاني IG. Le X من I le G. Y qui est beau, la règle de 3 doigts. Ok, donc X, Y. Ok. Ou aussi la notion, tu as le système justement d'axe global ou bien local. X, Y. Je vais montrer après pourquoi j'ai les deux volets. Parce que c'est très important après le choix, tu as composé ou la simple, flexion composée ou bien simple. L'essentiel. La première série, quand on a les barres et je fais genre hakaya, une barre, après un ressort par exemple, après une barre, après un autre ressort, etc. Toujours haka. Il y a toujours la même ligne, toujours. Ou pour rapport à l'axe tag. Par rapport les forces, toujours il y a derlin, il y a kharjin la barre. Là justement, باش نفرقوا على ça كاين انا نحب نقول transversalement et longitudinalement. معناها les forces يكونوا appliquées longitudinalement على la barre. ما نحبش نقول horizontal ou vertical. Pourquoi? Parce que justement, la série 1, كانوا عندي des efforts de traction bien compression, c'est-à-dire qu'ils vont développer N, un effort normal seulement. إذا شفنا كامل les forces يكونوا يا داخلين يا خارجين من la barre. Tout dépend, ما يهمش ne dépend pas de la position de la barre, justement. La barre تكون مايلة, la barre تكون هكذا بالطول, ولا le ressort. كيف نقول la barre, c'est كيف pour le ressort. ما يهمنيش كيفاش la position تاعو. L'essentiel la force تكون يا داخلة عليه يا خارجة منه. Ok. Pourquoi نقول داخلة عليه ولا خارجة منه? C'est-à-dire هنا دوكا كي يكون واش la différence بين هذا وبين هذا؟ C'est que هذا le XY تاعو justement هاوليك le XY تاعو c'est confondu avec le XY global. Puisque une structure, c'est un élément. Non, c'est l'ensemble de plusieurs éléments. Par exemple, plusieurs ressorts ou plusieurs, justement, par exemple, plusieurs barres, plusieurs ressorts, etc. C'est une structure. Donc, chaque élément, chaque barre ou chaque ressort, a un XY dialo, local. Après, on va comparer le local ou le global. Je vois est-ce que c'est confondu ou bien non. La série Lula, quand toujours le X et le Y local se confondent avec le XY global. C'est pour ça qu'on fait la même ligne. Toujours l'horizontale, c'est-à-dire toujours في X. Les parties كامل مرتبين في X ou les forces تاني في X. يا داخلين يا خارجين. Maintenant, في la deuxième série, باش درنا l'introduction de la notion de θ. كيفاش la barre تاعي اللي بدلت لها la position تاعها. كي نبدل لا باغ لا بوزيسيون تاعها واش راح يتبدل لو اكس اي لوكال تاعها دونك هذاك لو اكس اي لوكال راح il va former une θ genre une angle مع لو اكس اي global. Mais la force, les forces toujours يا داخلين يا خارجين toujours développé ou الان برك دونك tout dépend هادو les forces يا داخلين يا خارجين معناها toujours c'est la compression bien la traction les efforts normaux. Maintenant كي نروحوا la flexion est une autre chose, c'est que le cas, la matrice de rigidité في l'élément ressort ou la barre donc يخدموا يا U يا V واش درنا لهم
عندك 1 moins x LE x sur LE. هذه وشنو؟ هذه n. C'est-à-dire la matrice ماشي n هذا effort normal. N c'est la matrice de forme. OK. Par rapport au U, عندك le U وعندك le V. هذا كامل c'est le vecteur UE élémentaire. Donc هادو ce sont des valeurs discrètes. Un déplacement هذا longitudinal هذا transversal. Justement نحب نقول بلي les forces في la série 1 et 2 يكونوا longitudinalement مع la barre. Longitudinalement معناها يتبعوا la barre. L'axe تاعهم معناها le sens de la direction تاع la force تكون même sens de direction تاع la barre ولا le ressort تاعي. معناها longitudinalement. كي نروحوا لا فليكسيون سامبل راح يولوا transversalement. Donc نشوفوها. L'essentiel, la matrice de rigidité هذا pour la matrice n de forme. Pourquoi? Parce que n هادي بيه راح نخرج le f. إذا كانوا باينين mais une autre fois كي نديروا les intégrales ou bien هذيك تاع n fois fse est égal le f باش نخرجوه و intégrale et tout نحتاجوا ان la matrice de forme هي هادي عندها relation مع le déplacement justement le déplacement selon x برك معناها le u هذا ما كان longitudinal ماشي le déplacement vertical. D'accord. Il y a une autre chose, c'est que justement, les deux ce sont des U, soit UI, UG. Bah, deuxièmement, حتى كي درنا l'introduction تاع θ باش ولات عندنا U et V. Pourquoi? Puisque justement كي تكون لا بار هكذايا après يتبدلوا les forces في اللوكال يولوا عندهم في اللوكال عندها يا داخله يا خارجه في اللوكال يا داخله يا خارجه مي في الجلوبال دونك هكا يولوا عندها deux composantes x y. C'est pour ça l'introduction de la notion u et v où il y a un v, un déplacement vertical. Ça y est, pour le cas عندي يا ea sur l 1 moins 1 moins 1 1 يا في بلاصه ea sur n نديرو k في الحاله تاع من عندي ressort. C'est clair. Maintenant نروح وقتاش flexion simple وقتاش flexion composée. La flexion simple, parce que c'est simple. Un des poutres. La première des choses, madame Maïch une barre ou Maïch un ressort. C'est-à-dire, ma développer seulement U et V. Elle développe U, V et θ. Maintenant, la flexion simple, développer V et θ bark. V ou θ. Ou θ, c'est la dérivée de V. Par rapport à la position avec le X. Ok. Donc, la flexion simple, la charge تاعك فاش يكونوا suivant y يكونوا perpendiculaires à la barre تاعك c'est-à-dire transversalement. قلت لكم ما نحبش نقول y. Pourquoi? Parce que كي تشوفوا نتوما x y le système d'axe global لو كان تجي عندي une poutre هكايا وهو ولا je sais pas comment dire une poutre ماشي هكذا je sais pas une poutre هكا par exemple هو هكايا تقولوا c'est suivant x est horizontal donc il développe n et n c'est-à-dire des efforts internes normales c'est-à-dire de compression de traction. Non, justement هذا c'est transversal c'est-à-dire perpendiculaire à la barre تاعك. Par rapport au système d'axe local, système d'axe local par exemple عندك i هنا نجي هنا هاوليك ال x et هاوليك ال y donc هذا راهو suivant y donc c'est vertical soi-disant المفهوم تاعكم mais c'est transversal, c'est mieux, c'est beaucoup mieux. Transversal, c'est-à-dire perpendiculaire à la poutre. L'essentiel, le cas simple, une poutre, un des charges soit ponctuelles, soit des charges uniformément réparties, triangulaires, n'importe quelle charge, l'essentiel, qu'on a juste des composantes suivant le Y. Le Y local, ou là transversalement, c'est ça. On a pendiculaire à l'élémentaire, c'est tout. Mais quand je justement, pour la flexion simple, on a deux conditions. Système d'axe, les forces. Toujours deux choses. Par exemple, qui m'a là, on a le système, les forces qu'on a longitudinalement. Les forces qui développent N. Il y a des lignes c'est de compression bien de traction. Pour le système d'axe, on a un système d'axe confondu. On a la notion de θ directement avec 1 moins 1 moins 1. وإذا كان le système d'axe local ne confondu pas avec le système d'axe global نخدم θ ونخدم بالU ou le V ou U fois V U carré non c'est lambda et U désolé lambda et U c'est pas lambda U et V lambda et U هذيك le nul je sais pas l'essentiel هادو au carré ou lambda fois nu etc. L'essentiel mais maintenant genre deux choses شفنا le système d'axe وشفنا les forces qu'on a داخلين la barre ou la خارجين
ولا نوسيون تاع تيتا نديرها ولا ما نديرهاش على حسب لو سيستيم داكس. Maintenant في la flexion simple aussi il y a deux choses, deux conditions. La première des choses لازم le système d'axe تاع la poutre تاعك ولا l'élément تاعك اللي هو poutre puisqu'il y a les développés les deux choses le V et le θ تكون confondu مع le système d'axe global. La première des choses معناها كي تكون عندي une poutre هكذا IG هاوليك الاكس هاوليك الاي لوكالمون وعندك اون بوتر دوزيام هنا ولا الفوق ولا ليسونسيال. المهم وحده تريزوني وحده بروحدها الاكس والاي كونفوندو مع الاكس اي جلوبال. اوكي une autre chose c'est que pour par rapport les forces on يكونوا perpendiculaires على l'élément تاعك اللي هو لا poutre. هنا flexion simple. ما عدا ذلك معناها سواء لو سيستيم داكس يعني وحده من لي كونديسيون ولا لي دو كونديسيون مش محققين سيتادير سواء لو سيستيم داكس تاعك ne confondu pas avec le système d'axe global ou bien les charges تاعك ماهمش vertical برك عندك des charges يا هكذا تاني de compression et de traction يا des charges مايلين معناها عندهم deux composantes l'horizontale et le vertical. هنا تولي لك في فليكسيون كومبوزي. دوك انت كي تشوف لي سيستيم تاعك على حسب لي شارج اللي عندك تعرف اسكو سي فليكسيون سامبل ولا فليكسيون كومبوزي بلوس لاكس معناها دو كونديسيون تفيريفيهم باش تشوف اسكو سامبل او بيان كومبوزي. جيسبر هاد لا نوسيون كيفاش نفرق بين السامبل والكومبوزي تفهمت. مانتونون بارابور للكا بارابور لي اف لي ان معناها هاد الماتريس كيفاش نخيرهم. La flexion simple. La flexion simple, je m'en ai une poutre. Une poutre avec deux nœuds. Et IG. Deux nœuds. Nœud 1, nœud 2. C'est-à-dire nœud 1, nœud 2. La poutre, c'est un élément avec deux nœuds. Maintenant, où je vais développer V, c'est-à-dire un déplacement transversal. Il y a θ, une rotation. V, θ, V et θ. Il y a la matrice KE, ta rigidité, la flexion simple. D'accord. Maintenant, le FE, S. هادو les forces. Donc les forces كيفاش نحسبهم؟ كي يكون عندي les forces باينين maintenant إذا ماهوش باين لا فورس هذيك كيفاش نحسبها؟ هذيك تاع الانتغرال. FES في هاد الحالة هو شنو؟ هو FI Y suivant Y, une force suivant Y. Ou la MI suivant Z, c'est-à-dire un moment autour de Z. L'essentiel. Pourquoi? Parce que développer, il y a V et θ, donc il y a FI Y, il y a MI Z. I, parce que le nœud I. Le nœud G, la même chose. Il y a F, G, Y, il y a M, G, Z. Ok. Donc le FES a les 4 composantes. 4 fois 1. La matrice de forme N, il y a 4 fois 1. La matrice de forme 4 fois 1. Il y a, bon, le premier, le deuxième, le troisième, le quatrième. 4 fois 1, 1, 2, 3, 4. علاش 4 puisqu'on a عندنا deux déplacements verticaux, معناها deux forces verticales, le nœud I, le nœud G, deux moments باش يبوزيو لي deux rotations, في I ou في G, donc 4. C'est pour ça la matrice de forme N فيها 4 composantes. هادية. Ok. Maintenant, l'intégrale LE N transposé هما يكونوا 4 هكا تكتبهم هكا هذا ما كان 4 fois 1. Donc هذا 4 fois 1 4 fois 1 معناها FS تاعك واش لازم تكون 1 fois 1 c'est-à-dire تكون scalaire. Maintenant هاد scalaire واش معناها؟ scalaire يا يكون constant c'est-à-dire par exemple Q وين كي تكون charge عندك une poutre عندك une charge هنا في الوسط هنا ماشي شرط النص capable A B ولا capable النص 1 2 1 2 من L tout dépend. P هذه constant نسموه P ولا نسموه Q l'essentiel c'est un constant ou bien تكون par exemple une charge soit هكذا ولا هكذا même هكذا تاني ديجا هكذا تاني constant Q justement هنا constant جاتني نوسيون واحده اخرى تاني هنايا في البي كي نديرها في هنايا دونك البي هنا بي نعوض بي ولا كيو والان قلنا نعوضو بهادوما وشنو نجيبوهم هكايا بالطول ليسونسيال في البي هنايا البي راهو عند ا
ولا عند 1 sur 2 من L tout dépend. ديريكتومون مور ما نضرب هادوما لي ان فوا الكيو هاديك لي اكس نعوضهم بلا فالور تاعها. علاش؟ باسكو البي راهي مطبقه في ان بوين سولمون. مي في لو كا هذا اون شارج uniformément répartie q صح سي ان كونستون، هنا نعوضو الكيو. مي هاد لي شارج مي هاد لي فونكسيون دو ان لي فونكسيون دو فورم كي راح ندير الانتغرال الاكس هذا راح يتانتيغرا. بون كي تكون بي ما كاش انتغرال جوست ان فوا اف اس ان ترانسبوزي فوا اف اس ولي اكس هادو نعوضهم بلا فالور وراهي محطوطه لو بي. مي اذا كانت يونيفورميمون ريبارتي معناها ندير ان انتغرال باش لي اكس هادوك سي سرا انتيغري ابري نعوضهم بلا فالور من لهنا شحال من 0 ل ال او. داكور هذه سي اون نوسيون. اون اوتر نوسيون maintenant هنا toujours c'est un scalaire constant. Maintenant c'est le scalaire c'est pas constant, c'est une fonction q de x en fonction de x. Par exemple يكون عندي un triangle شو معناها؟ عندك q de x sur x est égal q هذه la valeur الكبيرة كامل sur l. donc le q de x واش تولي تساوي لي؟ هذا c'est un exemple. c'est q0 الq هذه الكبيرة كامل q0 fois x q0 sur l fois x. هذه هي لا فونكسيون. هذه تنحط هنايا تضرب فيه هادوما اللي راهم هكا اوكي ابري تانتيغري من 0 ل ال او. راح يجوك جوستومون مع لا فيغ لا فان 4 كومبوزونت. لي 4 كومبوزونت هما اف اي y ام اي زد اف جي y ام جي زد. جوستومون في لا نوسيون ديال الانتغرال اللي قلنا عليهم هنيك بي اذا مطبق في ال سور 2 اذا مطبق على ديستونس ا بي سينو يونيفورميمون ريبارتي. هادو توجور سي لو كا دي كونستانت. وشنو هنا جوستومون لي اكس سي اون فالور دونك ديريكتومون نضرب ان ترانسبوزي فوا اف اس والاكس نعوضو بلا فالور تاع لو بي وين راهو سوا في ال سور 2 سوا في ال اكسترا. هنا نو يكون الانتغرال بارابور ا اكس من 0 ل ال. هنا تكون كو دو اكس سي با ان كونستانت سي اون فونكسيون دو اكس en fonction de la piste تاعها. la même chose ici وراهم لك يخرجوا لي شارج نودال ايكويفالونت. واش الهدف منها؟ الهدف انه اون شارج حنا كي ندير الميثود اليمون فيني نهتم بلي شارج برك اللي يكونوا في لي نو. كي تكون اون شارج ماهيش في النو نحاول نرجعها لي نو سيتادير تولي اون شارج نودال ايكويفالونت لهاديه تولي ما كاش وتولي مقسمه هنايا. جوستومون elle va développer un déplacement vertical et une rotation, c'est-à-dire un moment. Maintenant la flexion composée. La flexion composée قلنا معناها il y a des charges ماهمش transversalement على la barre. يكونوا كاين des charges qui vont développer la traction et la compression معناها يكونوا suivant x. ولا كاين des charges même مايلين معناها يديفلوبيو x و y. justement انا لو x هذا هو لو بروبليم سي اللي راح ديفلوبي لي لو compression la traction. تولي la flexion composée. Il y a une chose c'est que اي exo راح تقدر تحلو بلا ماتريس دو لا فليكسيون كومبوزي. pourquoi parce que فيها le u le v et le θ. après لي ما كاش راح يخرجوا لك بالزيرو. باغ اكزومبل في لا سيري الاولى كان عندنا جوست اليو معنا الفي و θ يخرجوا لك بالزيرو. في لا سيري دوزيام كي ولات عندنا لا نوسيون دو θ ولات عندنا ان في ان ديبلاسمون فيرتيكال θ يخرج لك بالزيرو. كي نكونوا في لا فليكسيون سامبل راح يخرج لك الفي و θ برك لو يو يخرج بالزيرو. اذا كانت صح فليكسيون كومبوزي يخرجوا لك في 3. داكوغ maintenant خلاص عرفنا لا فورس كيفاش معناها لازم قلنا لي فورس ما يكونوش سيلمون perpendiculaires على لا بار يكونوا كاين دي شارج qui vont développer la traction et la compression plus le système d'axe ما يكونش confondu avec le système d'axe global. le système d'axe local ما يكونفوندوش مع الجلوبال. maintenant عندي دو شوز. عندي الكا او تاعها كيفاش راح تجي. tant que كاين دو كونديسيون en réalité دو كونديسيون عندي le système d'axe وعندي les forces. maintenant c'est les forces كانوا il y a des forces qui vont développer la compression et la traction. معناها كاين اللي عندهم des forces عندهم la composante x معناها مع la barre مع la poutre. ok mais le système par exemple عندي une poutre هكايا وداير لها p هكا. هذا ال p عنده une composante y وعنده une composante x اللي حدير la compression la traction. معناها راني في la flexion composée. mais هنا من x من x باغ اكزومبل من اي للجي هاوليك الاكس هاوليك الاي كونفوندو مع هذا. دونك لا ماتريس تاعو هي هذه. و سي رار وين يمدوها لو فات كو يمدو اون فليكسيون كومبوزي يمدو لك ان سارتان تيتا دونك ديريكتومون تروح تخدم بهذه. دوكا هذه وقتاش هذه
كي يكون عندي لي شارج تاوعك يديفلوبي لك دي traction plus le système d'axe local ماهوش confondu مع le système d'axe global. نخدم بهادي معناها هنا justement on a introduit le θ. في الفليكسيون composée تكون عندك des forces suivantes y, des forces suivantes x et le θ. بيسكو علاش ما خدمناش كيما لا سيري اون كامل كنا جوست نديرو انترودويو لو تيتا وكنا نخدمو هذيك لا ماتريس الصغيره تاع لامدا وينيو بيسك تما كانوا جوست غير لا كومبريسيون لا تراكسيون. هنا في لا فليكسيون كومبوزي كاين سويفون y دي شارج مايلين ولا يديفلوبيو لك الاكس والاي. اذا ديفلوبيو لك الاي باغي يكونوا بيربونديكولار فليكسيون سامبل، اذا ديفلوبيو لك لي دو فليكسيون كومبوزي. اذا عندك جوست الان لا كومبريسيون لا تراكسيون راك في لا سيري 1. Justement, on a un petit détail, c'est que je développé UV θ. هذا النو الأول هذا النو الدوزيام باسكو بوتر فيها deux nœuds. La même chose. UV bêta. C'est pas θ, c'est bêta. Ok. Bêta. θ هي هذه genre بين le repère local le repère global. Bêta c'est la rotation de la poutre sous l'effet des charges. L'essentiel. كي نجي نشوفو par rapport à la flexion simple. La flexion simple هاي واش كانت فيها في بيتا. اذا شفنا هنايا الفي والبيتا اتون سي با ماهيش باينه ان توكا الفي لو بيتا لا ميم شوز في بيتا. وكنشوفوا هاد لي شيفر هذا وهذا وهذا تلقاهم بلي لا ميم كيما تاع لا فليكسيون سامبل. هامليك on va voir عندي 12 EI L3 6 EI L2 moins 12 EI L3 6 EI L2 la même chose هنا 6 4 moins 6 2 6 4 moins 6 2 ولا لا مكانش تبان l'essentiel هنا moins 12 moins 6 12 moins 6 moins 12 moins 6 12 moins 6 après هنا 6 2 moins 6 4 6 2 moins 6 4 c'est-à-dire le V le bêta c'est la même chose V bêta on a toujours V bêta c'est pour ça que je dis هادو ok donc واش نديو هادو هذاك في la flexion simple بديت introduiser le V le U اللي هو le déplacement longitudinal ما نحبش نقول horizontal c'est longitudinal donc تولي لك هاد الكبيره كامل c'est ça la différence en fait sinon كيما شفتوا c'est la même chose هاد لي فالور هما لي ميم هذا la deuxième bien sûr هادي مع هادي la même chose هذا هاد la deuxième مع هادي وهادي c'est la même هي هادوما. وهنا تانيك ماهيش مضروبه في الكوسيسينوس تاتا. pourquoi parce que on a le système d'axe la flexion simple le système d'axe confondu مع l'axe global local مع le global. C'est pour ça ما كاينش la notion du θ. sinon هادي c'est une simplification تاع هادي. donc c'est pour ça قلت لكم اي اكزو اذا خدمتوه في la flexion composée مع الاخر راح تانيلو لكم واش مسحقوش نعاودو نرجعوا على flexion simple ونعاود نرجع لهاديك تاع la série 1 tout dépend mais juste هي طويله. c'est pour ça il faut mieux من الديبي تعرفوا على واش راح تخدموا واش من la matrice تخدموا بها. Maintenant, je vais vous montrer les forces, justement, des exemples. Je vais vous mettre 4 exemples. Normalement, il suffit pour que tu fasses les forces que je vais vous donner. Bon. Par exemple, dans la série 1 كامل. شوفوا les charges كانوا هكذا. هذه uniformément réparties, بصح ماشي uniformément réparties هذيك اللي تجي perpendiculaire. هذه راهي داخله لا بار justement développer الان تاع la série الاولى كامل. اوكي كيفاش درنا؟ اف او اس كيفاش راح نجبدها؟ Et l'intégrale par rapport bon c'est pas SE fois DSE c'est LE fois DLE juste tout dépend de la longueur. Il y a ça sur force surfacique mais tout dépend de la longueur. L'essentiel n transposé n هنايا في début كامل قلنا هي 1 moins xl sur LE x sur LE. Justement هذه dépend de quoi? Dépend de déplacement longitudinal اللي يكون مع x. OK. By the way, le KU flexion composée, ça y est, on a appelé ça y est, par rapport au N, la matrice de forme. La flexion simple, quand il y a 4 composantes. La flexion composée, je vais vous les 6 composantes.
c'est clair هذه تولي 6 composantes بصح non تولي عندها une autre اللي هي وشنو justement راح تولي 4 راح تولي 6 fois 2 كيفاش هذه tout dépend v θ تاع le premier nœud تاع le deuxième nœud مثلا كي ندخل u par rapport au premier nœud deuxième nœud واش تولي عندي انا هذه تزيد لها 0 منا تاع ال u 1 2 3 هنا نزيد لها 0 تاع ال u جديد تاع le deuxième nœud وعندك aussi une autre اللي هي وشنو هي 1 moins x sur l 0 0 x sur l 0 0 تاني c'est sur 6 1 2 3 4 5 6 علاش بيس جوستومون في لا فليكسيون كومبوزي شتو اللي عندك قلنا عندنا u le u le v et le bêta اوكي الفي والبيتا راهم عندي كيما تاع لا فليكسيون سامبل اللي هما هادوما مي اليو كي نعاودها اليو هو لو ديبلاسمون هادوما لو شون دو ديبلاسمون ترانسفيرسال نسمو لو شون دو ديبلاسمون ترانسفيرسال لو شون دو ديبلاسمون لونجيتودينال اللي هو اليو اللي هو لا فونكسيون تاعو كيما كنا نديرو في ديبي كي كانوا لي بار لي فورس يدخلوا لا يخرجوا واش كانوا ديفلوبيو يو واش كانت لا ماتريس ان 1 moins x sur l جوستومون زيدها هنا u تاع الاول الu تاع لو دوزيام 1 moins x sur l هذه نعملها بالزروات هذه هي الان جديده اللي هي 6 fois 2 c'est tout هذا ما كان. Bon, avec les exemples, vous pouvez mieux comprendre. L'essentiel, nous l'exemple. هذا la charge Q راهي تدخل. Ok. FES est égal FSE هنا وشنو justement باش نفرق بين une charge راهي تدخل هاك ولا تدخل هاك. الآن la matrice de forme اللي تفرق بيناتهم. دوكا هنا راهي تدخل هكايا تدخل لا بار c'est-à-dire n تاع la série الاولى كامل 1 moins x sur l c'est-à-dire le champ de déplacement longitudinal اللي يكون justement longitudinal c'est-à-dire parallèle مع la barre واش يكون perpendiculaire à la barre خلاص من 0 ل LE par exemple هنا ديت la longueur LE c'est 2l 1 moins x sur LE fois q fois des LE le q pourquoi شوفوا هنا راح يكونوا عندي le résultat ce sera 2 fois 1 deux composantes واحدة زوج هاد لا ماتريس هي وشنو 2 fois 1 معناها هنا واش لازم يكون 1 fois 1 يكون ان سكالير هذا اللي هو لو كيو جوستومون لو كيو كونستون هذا دونك هنا نانتيغري بارابور ا اكس ابري نعوض نانتيغري نورمال بارابور ا اكس من 0 2 ان نعوض ابري نضرب في الكيو راح يخرجوا لك مع هاد الاخر لي دو كومبوزونت كيو فوا ال كيو فوا ال سي كلير اوكي quoi aussi justement دوكا هنا Q sur L c'est-à-dire انا هاد لا شارج رجعناها في النو هذا Q sur L في النو هذا Q sur L كي نروح ندير لو F تاع كامل لا ستركتور تاعي واش راح يولي لي في النو الاولاني واش عندي Q sur L تاعي بلس لا رياكسيون تاع لونكاسترومون QL plus R1 لو دوزيام عندك غير QL برك لو تروازيام عندنا هاد لو بي le quatrième fait le R4, c'est-à-dire la réaction justement l'encastrement. Ok. Le QL هاد la charge جانها par nœud هذا والنœud هذا تدخل هنا QL est deuxième. C'est compris. Maintenant le deuxième exemple. Là on a la flexion simple. La flexion simple معناها perpendiculaire à la barre. الآن اللي نخدم بها justement perpendiculaire à la barre flexion simple donc عندي deux déplacements يعني deux nœuds, donc deux déplacements transversales, deux rotations. 4 fois 1. Ok. Mais 0 L, l'intégrale. هنا justement la matrice de forme هذيك تاع 4 اللي درنا بها هايليك. بلا زيروات هادو 1 2 3 4 تاع la flexion simple اللي بدينا بها كامل. هايليك. 1 2 3 et 4 composantes. نحطهم هنايا. La charge هنا moins Q. Pourquoi? Parce que le système d'axe y vers le haut, donc la charge est vers le bas, donc moins Q. C'est clair. هذا في هذا هذا في هذا هذا في هذا هذا في هذا. Maintenant on a le Q constant directement. Non, le Q constant, oui. L'intégrale se fera de 0 à L. ماهيش في un point. Ok. Déjà ça فهمتكم فيها من قبل. Genre c'est clair. Maintenant الحقت la flexion composée.
there is a point اللي هو في لا فليكسيون كومبوزي كي نحوس على لو فيكتور تاع لا فورس. واش راني ندير هنا دوكا كاع نحوس على لي فورس. في الفليكسيون كومبوزي عندك دو ميثود، تقدر تخدم بلا ميثود تاع لا فليكسيون سامبل في لا فليكسيون كومبوزي باش تخرج جوست لو فيكتور دو فورس، ماشي باش تخدم على الاخر يفوت تخدم بهذه الكبيره كامل. يا با دو شوا، مي الاف برك باش تخرجهم عندك دو ميثود. شوفوا معايا باغ اكزومبل هذا ليكزو 3 في لا سيري تاع لا فليكسيون. اوكي، عندك هنا اون شارج بي، هذه البي تتقسم تولي عندك هكا وعندك هكا، هايليك هاوليك وهاوليك. اذا خدمتها في لا فليكسيون سامبل جوستومون في لا فليكسيون سامبل واش نخدم في لا فليكسيون سامبل معناها هذه سي اون فليكسيون سامبل. بوركوا باسكو عندك بيربونديكولار برك على لا باغ تاعك، perpendiculaire là-bas. Donc à la flexion simple je vais développer justement les forces. Donc à ça c'est pas genre le tableau directement, il y a un tableau directement خرجها mais هايليك في الوسط. donc عندك هادوما moins pi sur 2 moins pi sur 8 moins pi sur 2 pi sur 8. هادوما les moins tout dépend عندك هذا système d'axe x y كل مومون هكذا بوزيتيف يكون moins معناها راه جاي هكذا سي تو. donc هايليك ولات عندك هاد لي شارج نودال ايكويفالونت هادو هما خلاص سي كلير. maintenant la deuxième pourquoi parce que la force قلنا قسمناها على هذا قسمنا على هذا هاوليك خدمنا بلا فليكسيون سامبل. ها هو فليكسيون سامبل juste verticalement c'est-à-dire transversalement moment اللي هو الروتاسيون. maintenant par rapport au u puisque هاد la force qui تكون اي في لا بار جوغ راهي مع لاكس تاع لا بار justement va développer n effort interne normal. دونك كي نجي نربورتيها هنا في هادو لي دو واش حندير سي كلير بليك هادي تقسم على زوج نص هنا ونص هنا. مي كيفاش نديرها جوستومون بلا سيري الاولى كامل وين لي شارج يكونوا مع لو سونس تاع لا بار. واش عندي نخدم ب ان اللي هي ا موان اكس سور ال اكس سور ال. شو وين نشوفوا سولون اكس تعرفوا بلي سي ان شون دو ديبلاسمون longitudinal نخدم لا ماتريس دو فورم ا موان اكس سور ال اكس سور ال. هذه مرتبطه بلو u لو ديبلاسمون سولون u سولون x سولون longitudinal de la barre يكون باراليل مع لا بار. دونك ا موان اكس سور ال اكس سور ال la charge تاعي هنا هاد لا valeur تاعها vaut pi la racine de 2 sur 2. c'est un exemple. pourquoi parce que هادي pi وهادي 45 degrés donc c'est pi la racine de 2 pi la racine de 2 sur 2. désolé les deux kiff c'est 45 degrés l'essentiel. هايليك لو كيو تاعي واش راح ندير هاي تضرب في هادي وهاي تضرب في هادي. et par rapport le x هذا نعوضو x نعوضو بال LE sur 2. pourquoi parce que راهي في الوسط c'est pas l'intégrale parce que c'est pas uniformément réparti كما قلنا. كيما هنا كانت uniformément réparti c'est pour ça درنا intégrale من 0 حتى 2L طول تاعها. هذه لا هذه صح راهي هكايا بصح ماهيش تكمل هكا ماهيش جوست في هذا لو بوين اللي هو LE sur 2. هنا LE كان la racine de 8 normalement في l'exemple. donc la racine de 8 sur 2 نعوضوه في هادو لي x ونضربو في هادي راح يعطيني لي فالور. هادي فالور نحطوهم هنايا. دوكا جوستومون خرجنا لي فورس كامل اللي عندي جوست. دونك هاد لا فورس واش ولات هادي بلس هادي هاي واش عطاتني وهادي هاي واش عطاتني معناها فيغ لا فان هاد لا فورس بي واش مدت لي هاد الزوج وهاد الزوج 4 وهاد الزوج 6. اوكي خلاص. سينو دوكا خلاص مور ما خرجت لي اف تاعي لو فيكتور اف اس كي نروح نخدم ليكزو عندي لي اف تاعي بون هادو لي اف سيفون لاكس هذا من اي لجي اكس ايغريك لوكال. الجلوبال واش نحاول نضرب هادوك لي اف اللي لقيناهم جوستومون نضرب في لا ماتريس تاع باساج لي نورمالمون كوس موان سينوس 0 كوس موان سينوس 0 0 0 1 نورمال في هكا. وي في هذاك ليكزو خدمنا جوست عند لو 1 دونك دينا غير هذاك الاول جو نديو غير تاع هذايا صافي لي 3 الوالا نورمالمون سي تو ليسونسيال. خلاص نعاود نرجعهم في السيستم جلوبال تاعي وخلاص. سينو نخدمها بلا فليكسيون كومبوزي من الديبي ميم لي شارج اف اس باش نخدمهم بلا فليكسيون كومبوزي. كيفاش راح ندير اف اس fois n transposé fois q toujours la même règle
واش يتبدل هنا لو اف ça sera 6 fois 1. Pourquoi? Parce qu'il y a la flexion composée واش عندك le u ou le v ou le bêta تاع premier nœud, u, v ou bêta تاع deuxième nœud, donc 6 fois 1, 6 composantes. ال nt n transposé اللي هو 6 fois 2 واش هي هذه تاع لا فليكسيون كومبوزي بلي زيرو زيرو هاد الشيء هذا زيرو هذا وعندك الفوق 1 moins x sur l 0 0 x sur l 0 0 que c'est la flexion composée 6 fois 2 donc عندي 6 fois 1 6 fois 2 هنا شحال لازم تكون لي باش تخرج لي 6 fois 1 لازم تكون 2 fois 1 2 fois 1 c'est à dire le q تاعك هذا واش راح يكون دو كومبوزونت واش هما لي دو كومبوزونت هاد لو بي كي درتو هنا ودرتو هنا واش عندك بي لا راسين دو 2 sur 2 هذه راهي مع الاكس بيسك من الاي للجي دونك الاكس هكذا الاي هكا هذه راهي مع الاكس بي لا راسين دو 2 sur 2 وهذه راهي هكا راهي العكس تاع لو اي موان بي لا راسين دو 2 sur 2 دونك نعوض بي لا راسين دو 2 sur 2 موان بي لا راسين دو 2 sur 2 هذه 2 fois 1 راح يخرجوا لي 6 composantes سي كلير justement là هذه ما حبيتش ندير le calcul puisque c'est simple je vais faire une autre application avec les calculs مع هذه تاع 6 fois 1 6 fois 2 et 2 fois 1